Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Bagaimana taubat seorang ayah yang telah membiarkan anaknya dalam kemaksiatan dan tidak pernah memerintahkan anaknya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedangkan anaknya sudah meninggal umur 20 tahun, supaya anak tidak dituntut, tidak menuntut ayahnya nanti di hari kiamat? Brat lom nyoe. Nyoe pertanyaan luwa. Na ureuëng na sidroe ayah, nyoe teumasok tanyoe lagée nyan cit. Teumasok tanyoe. Sidroe ayah na aneuëk, teuka kheun yah na aneuëk. Aneuëk nyan hana tabi iéleumé agama. Geutanyoe sibok tamita péng, tamita hareuta. Sibok ngon ma mita péng. Akhirnya aneuëk nyan ka rayeuk ibacut-bacut ipeubuet maksiet. Bak umu 15 thon aneuëk ka wajéb seumayang. Meusiuroe hana seumayang. Meusaboh rakaat hana seumayang. Pakon? Karena tidak ada yang mengajari dia tentang agama. Nyang jeuet keu masalah besar nan dong. Meunyoe memang jimantong rayeuk tajimeungon, tajipaksa untuk jitobat. Saya intan u dayah. Nyoe persoalan rayeuk. Pertanyaan syedara tanyoe nyoe, aneuëk geuh nyan hana diibadat. Yah mantong, ma mantong. Keusalahan aneuëk hana diibadat karena dipeubuet maksiat. Nyoe lagée geutanyoe mantong, beusoe-soe keudeh. Yah droeneuh ipat dalam alam barzakh, mak droeneuh ka meuninggai, ayah tanyoe ka meuninggai, tanyoe tapeubuet desya ubé-bé raya. Pakiban cara ngat bék keunong azeueb yah di lam kubu? Tataubat lé geutanyoe aneuëk nyang mantong na lam donya. Nyoe seubaliknya, ayah mantong, aneuëk ka hana diibadat, tiba-tiba aneuëk nyan ka meuninggai. Umu aneuëk tanyoe ka balek. Na umu daerah 20 thon, 30 thon. Ka 15 thon hana iseumayang, tiba-tiba aneuëk nyoe meuninggai. Nyan kiban nyang jeuet keu peurtanyaan, kiban tapeugét uroe nyoe, hai syedara meutuwah, kiban solusi supaya yah uroe kiamat bék ituntut lé aneuëk. Sabab aturan jih, aneuëk nyang peubuet salah, tanyoe singoh han tateurimong keusalahan watée berhadapan deungon neuraka, tanyoe akan tapeusalah yah teuh, akan tapeusalah mak teuh. Hana sayang neuh keu lôn hana peue-peue, tapi neusayang keu mak, neusayang keu ayah. Walaupun tanyoe udeb lagée nyoe dalam dunia, prosesnya kita cuman tidak ada kesabaran, tidak memahami ilmu agama. Di ateueh pertanyaan nyoe, kiban cara geutobat seorang ayah di ateueh aneuëk geuhnyan nyang ka meuninggai? Bang, meunyoe aneuëk tanyoe ka meuninggai, sedangkan jih hana iseumayang, nyan kiban cara geutanyoe bék keunong tanggong jaweueb uroe kiamat, salah rayeuk ngon Allah. Neukada seumayang aneuëk. Aneuëk tanyoe nyang ka meuninggai takada seumayang jih bacut-bacut, tabayeue utang jih. Artinya, buatlah kebajikan yang banyak, hadiahkan kebaikan nyan kepada aneuëk. Na lampôh kadang meu-2 hektar, neucok aju lampôh 2 hektar nyan, neuwakaf ateueh nan aneuëk droe nyang ka meuninggai. Singoh, kadang-kadang kebaikan demi kebaikan. Memang desya tinggai seumayang han geupeumeu'ah lé Allah. Apapun alasannya, ureuëng hana seumayang hana meu'ah, keucuali taubat nasuha. Mai jih ka meuninggai kiban cara? Na cara, teungku, nyang ka tatanyong. Dalam agama na cara, maka berusahalah untuk mengqadha sembahyang aneuëk, berbuatlah kebajikan tanyoe nyang mantong udeb, mak dan ayah keluarga nyang mantong udeb, kebaikan nyan hadiahkan kepada dia. Semoga Allah Taala singoh na cara droe keu Allah. Allah akan geubartel kesalahan dengan kebajikan, insya Allah. Nyang bék putôh asa, nyang putôh asa pungo teungku. Ha, nyoe ka geuteumanyong berarti ka keuneuk taubat. Meunan cit lé geutanyoe ka meunan cit. Nyoe tanyoe hana tareumpok bi iéleumé keu aneuëk, hana tareumpok bi iéleumé keu peurumoh, hana tareumpok yue seumayang, hana tareumpok yue puasa jih. Pakon hana tareumpok, hai tanyoe pih lagée jih. Roh sabat. Meunyoe teukeudi tanyoe nyang pat lam peunjara, aneuëk di luwa, ka rayeuk, meuninggai teuh. Hana seumayang, nyan pakiban. Itulah persoalan yang besar. Ha, bék barang-barang gaho, maka nyoe tajicoba ke depan nyoe, tanyoe berbuat yang lebih